tourists wey bin collect 10-day visa to visit Nigeria for a while, in person of Lizzie and Peter Jenkins. They be married couples. They say they just wan come chill, see how Nigeria be. E don happen say from chilling and getting to know how Nigeria be, that was how they ended up staying 36 years in Nigeria. According to the report, according to people wey interview them, they say when they come Nigeria, they were so flabbergasted. They were so happy with the things they were seeing, the wildlife, the science, and the patriotism. How Nigerians were accommodating them. Ah, una see Oyibo. Ah, see Oyibo don come o. See, so from that they started feeling very comfortable to the extent they no know when they stay 1 year, 2 year, 3 year. But however, they went on to say that one of the problems Nigerians have, or they discovered about Nigeria, is the lack of patriotism within Nigerians themselves. Like, they no dey like support each other. Nigerians no dey, the love wey they get among themselves no too dey genuine. In fact, they like to show outsiders love more than them wey be indigenes. So how you see am? Wetin you feel? Na true, na true. From 10 days, na they suppose to From 10 days o. Na they say 36 years. 36. 1988. Kai! Since 1988, na they come Nigeria. 1988. Yes. Baba, these people don tey. They never born me then. They never, they senior me and you. Na they come, they say they just wan come, you know, stay for. Then the country sweet now. Then the country sweet. Now they say they don't even want. Okay, they dey for the right news. Okay, okay, they for the right news. Then now the country sweet. Then the country sweet. You know, the country was doing well. The country sef is still sweet now. Yeah, yeah. The country is sweet now because everybody park their car for house. Everybody trek. Exercise. Exercise. All the big big men now, when they say, we want to check our weight, they are checking their weight now. They don't need to wait. They don't need to wait. They are checking their weight. Everybody dey trek. Go road now. Go road. Everybody park. Everybody. I'm surprised. I say, ah, we never enter December. Doors don full motor. Everywhere park. So if these people come say for 10 days, they suppose stay. Shey dem no get money to go back? No. Ah, person wey stay one, you know they say if you dey, as you dey life, you dey travel. Àwọn eléyìí ò kí ṣe òyìnbó mọ́ o. No, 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 no. Ó ti di àwọn. You know say, for instance, if you travel now, that's when you dey go Ghana. You wan travel go chill. Maybe you say, ah, ma don go like 500 pa. 500K pa. You don dey like 3 days. No be say na 500 be your bank account, but just, yeah, ma go. Yes. You know, life go sweet, so Because ọmọ máa jọ relax. Ma dey like two, ma dey 1 week. Ma dey 1 month. Their dollars don finish. Yeah. No be the money finish. They just feel say they just, they like the. They like the, I understand. Yeah. They like the way the country be. They like am then o. Yes, yes, yes. But the issue now be say, make dem kuku dey, make dem dey, because when dem come before. Country sweet. Country sweet. Now when dem wan come run, no, make dem dey. Make dem dey here with us. Àlẹ́ sílẹ̀ mo máa rí wọn ní Ìdúmọ̀tà ni. Mo máa rí wọn náà, ọkùnrin yẹn ló máa ń ta brassiere. Obìnrin yẹn ló máa ń ta tighties. No be now wey things don hard, dem come leave us. Dem wan come leave us. Make dem dey, make dem go rugged am. But it's okay, it's okay. That's a lighter note.